Austatud ettevõtjad, lugupeetud ministrid, Riigikogu liikmed, daamid ja härrad! Jüri Kao ja Toomas Tamsare väga heade sissejuhatuste tuules on päris kena hakata arendama radikaalset käsitlust sellest, mis Eesti riigis oleks vaja ära teha. Mis tahes reformi otsingul tuleb suhtuda reformidesse väga reformimeelselt devalveerimata nende reformide mõistet. Iga üksikud seadusandliku muudatust või isegi muudatuste paketti ei ole põhjust nimetada reformiks juhul, kui ta ei puuduta ühiskondliku ja riikliku olemist süvatsi. Reformi olemasolu ei saa mõõta matemaatiliselt. Muudatuste nimetamine reformiks on sügavalt tunnetuslik ettevõtmine. Meenutades oma ülikooli aegseid filosoofia õpetaja tõdemusi, tuleb nõustuda, et pikad jalad ei tee veel eeslist hobust. Selleks, et inimene tunneks tänaval või õues jalutavas loomas ära hobuse, peab temas olema teatav väga selge annus hobusust. Reformide tunnetamisel on täpselt sama reegliga tegemist. Muudatus on reform vaid siis, kui inimesed ka reformina seda muudatust tunnetavad. Ja tavapäraselt tunnetab inimene reformina muudatus sel juhul, kui on olemas kolm komponenti üheaegselt. Ta on oma sisult piisavalt radikaalne, ta on oma toime iseloomult piisavalt kompleksne ja toime ulatuselt piisavalt mastaapne. Muudatuste nimetamine riigireformi kontekstis reformiks nõuab täpselt samade kriteeriumite olemasolu. Selle sissejuhatuse tegin ma sellepärast, et ma tutvusin üsna hoolsalt kõigi suuremate erakondade valimisprogrammidega riigireformi küsimustes. Esimene tõdemus nendest programmidest on see, et enamus erakondased on tõstnud reformi kas tervikuna või oma üksikute elementidena teemaks. Ja see vahetulemus on tegelikult suurepärane. Teiseks tuleb tõdeda, et reformi mõistetakse väga erinevalt. Kui IRL kõneleb üsna kompaktse ja radikaalse reformi alustamisest, siis reformi erakond kõneleb riigireformi jätkamisest. Nii mõnelgi võib tekkida muidugi küsimus, kuidas on võimalik jätkata asja, mida pole alustatud. Paraku sõltub kõik reformi definitsioonist. Ja tähtis ei ole mitte nii palju see, millises kontekstis kõneldakse reformist, vaid see, et see jutt on tänaseks muutunud väga selgelt üheks keskseks teemaks valimiseelses debatis. Tõsi, senine reformi teemaline debatt on olnud üsna heitliku iseloomuga. Debatt on sageli jätnud mulje üksikute erakondade, üksikute inimeste soleerimisest, kus juures välja käidud mõtted on sageli jäänud õhku rippuma. Ma tooksin siin mõned näited, mis on praegu laialdaselt võib-olla tuntust ja tunnustust leidmata. Näiteks 3. veebruaril 2015 Olavi Andla sotsiaaldemokraat kirjutab Päevalehes täiesti uudse rakursi all inimesi motiveerivast Eestist ehk IME2-st. 11. veebruari Rapla sõnumites kõneleb riigireformi teemast Riigikogu aseesimest Laine Randjärv ja teeb seda väga inimlikus ja soojas võtmes. Viimastel kuudel on korduvalt erinevate teemadega üles astunud Rait Maruste reformierakondlane. Tegemist on olnud huvitavate ideedega, kuid nende edasi arendusest pole väga palju ajakirjanduses juttu olnud. Peab tunnistama, et erakonnad on oma liikmed, kes reformi teema üles võtavad jätnud kuidagi üksikuks. Isegi 7 mehe ettepanek Postimehes möödunud aasta novembris ei leidnud väga suurt diskussiooni. Tõsi, Mart Laari 20. jaanuari äripäevas avaldatud reformikavale püüdis ajakirjandus küll anda väga tugevat võimendust, kuid olgem ausad, lõppkokkuvõttes päädis diskussioon ju ainult Tiit Vähi ja Mart Laari avaliku kirjavahetusega. Nüüd on valimisteni jäänud veel 1,5 nädalat ja tahaks väga loota, et ka selle 1,5 nädala jooksul saab riigireformi teema süvitsi olema käsitletud. Lubage mul järgnevalt peatuda oma arusaamise riigireformi sisust ja selle realiseerimise võimalustest, sealhulgas ka unistustest, poliitilises ruumis ja ilmalikus ajas. Irriteerivalt olen pannud oma käsitluse pealkirjaks riigireformi 10 käsku 10 aastaks ning olen need tegelikult ka kommenteeriva intervjuuga koos avaldanud käesoleva aasta 8. jaanuari Maalehes. Esmalt tähtajast, 10 aastat. Minu arusaamise kohaselt on riigireform väga põhjalik ja mastaapne asi.
ja selle ettevalmistamiseks ja läbiviimiseks on vajalik vähemalt kahe parlamendi koosseisu volituste tähtaeg. Nüüd tekib küsimus, kas mul on matemaatilised probleemid. 4 + 4 peaks ju võrduma 8. Ma olen sügavalt veendunud, et riigireformi puhul see matemaatika ei kehti, kuna lihtsalt tavaliselt asjad võtavad kauem aega, kui algselt mõeldakse küllalt suure tõenäosusega. Siin tuleb rääkida 4 + 4 võrdub 10 valemist. Ja seda seetõttu ka, et paralleelselt 10 käsu täitmisega tuleb läbi viia väga korralik Eesti riikluse ekspertiis, sealhulgas põhiseaduse ekspertiis, mille tulemuseks peaks olema riigireformi teine etapp. Ja seda ikka selle sama 10 aasta jooksul. Järnevalt püüaksin lahti mõtestada oma 10 käsku. Ma vabandan, et see on selline irriteeriv, võtsin teatava paralleeli, mitte just väga ilmalikust kirjandusest, et seda esile tõsta. Kõigepealt esimene käsk Riigikogu 71 liikmeliseks. See mõte ja see ettepanek ei ole uus, see ei ole originaalne. Paraku on see leidnud üsna kas ürgset toetamist või siis samajõulist isegi iroonilist oponeerimist. Ütlen oponentidel juba ette ruttavalt ära, et Riigikogu muutmine 71 liikmeliseks ei kanna endas mitte eeskätt fiskaalset eesmärki. Sellest ei teki riigi eelarvele erilist kosutust. Küsimus on selles, et kui riik tahab tõsiselt reformida, siis ta peab alustama gravitatsioonikeskusest. Ja gravitatsioonikeskuseks on parlamentarismis parlament ehk Riigikogu. Nüüd see kuulus kuupjuure valem on midagi sellist, millele tuginedes on väga paljud rahvaasemikud nii eilsed, tänased kui ka homsed viskunud 101 liikmelise Riigikogu kaitsele, panemata tähele tõsiasja, et ega see kuupjuure valem ei ole mitte kunagi Hammurapi koodeksi eeskujul kuskil kivisse raiutud. Veelgi enam, me teame väga hästi seda, et meie lähemad naabrid, lätlased ja soomlased näiteks, saavad hakkama väga hästi proportsionaalselt väiksemate parlamentidega. Kui vaatame neid riike, või siis, kelle sarnased me oleme, või siis neid riike, kelle sarnaseks me tahame saada, siis paistab välja üks väga huvipakkuv statistika, nimelt statistika selle kohta, kui palju on riikides 1 miljoni elaniku kohta parlamendi kohtasid. Ja mida me näeme? Need numbrid on järgmised. Eestis on see 76 kohta, 1 miljoni inimese kohta, Lätis 50 kohta, Leedus 48, Soomes 37, Rootsis 36, Norras 33 ja Taanis 32 kohta. Ehk ka selline võrdlev statistika sarnaste riikide kohta kinnitab seda, et Riigikogu koosseisu vähendamine ei ole teps mitte mingisugune patt või pühaduse teotamine, millega ei peaks ja ei võiks tegelda. Riigireformi jaoks on minu silmis Riigikogu koosseisu vähendamine selline kanderaketi tähendusega instrument või noh, eksploateerides tänast konverentsi pealkirja, siis eks ta üks paras korralik tuulelohe oleks ka selle riigireformi läbiviimise tarvis. Argumentid just kui 71 liikmelise Riigikogu puhul tekiks mingid uued probleemid, ei päde kõikide probleemid, mille otsas me täna istume, on tekinud just nimelt 101 liikmelise Riigikogu puhul, järelikult see argument kohe kindlasti mängu ei tule. Ja lõpuks, kui reformi tahame teha tõsiselt, siis ei saa olla niimoodi, et Riigikogu käsib kõigil teistel väheneda, liituda, ümberkorraldada, kõhnuda, dieeti pidada, mis iganes, aga ise ei muuda mitte midagi. Ehk teises on Riigikogu 71 liikmelises, kuid samal ajal tuleb tema võimekust oluliselt tõsta ja seda võimekuse tõstmine saab toimuda paremate ja muide suurema hulga ekspertide ja spetsialistide kaasamise kaudu. Mida ütlevad erakonnad selles küsimuses? IRL-i valimisprogramm näeb ette Riigikogu koosseisu vähendamise 71 liikmeseks. Teine, rahva tegelik kaasamine rahva hääletuse kaudu. Kuidas seda saavutada? Rahvakogu ja jääkelder ei saa olla ainsad abinõud. Rahva sisulises kaasamiseks on vaja oluliselt enam kutsuda rahvast otsustama ja korraldada rahva hääletusi. Selleks on aga olemas meil mõningad pisikased takistused, mis sai omal ajal põhiseadus sisse kirjutatud. Nimelt, kui rahvahääletusele pannakse Riigikogu poolt seaduseelnõu, siis sel juhul, kui seaduseelnõu ei leia rahva toetust ja lükatakse tagasi, on president kohustatud, rõhut on kohustatud, tal ei ole mitte õigust, vaid ta on kohustatud Riigikogu laiali saatma. Mõnes mõttes on Riigikogu tänase põhiseaduse järgi rahvahääletuse küsimustes pantvangi seisundis ja sellest seisundis tuleb ta vabastada. Tuleb vabastada selleks, et Riigikogu oleks võimalik tõesti inimesi otseselt otsustama kaasata ja kutsuda palju sagedamini ja uskugem selle tagajärjel kindla peale väheneb oluliselt tänane kaasamise näilikus ja oluliselt väheneb ka võõrandumine riigi võimu ja rahva vahel.
Ma usun ka seda, et poliitiline kultuur siin võib olla on teatavaid muigeid näol, on siiski Eestis jõudnud sinna maale, et seda hirmu ei peaks tundma, et poliitiline opositsioon hakkab nii ka palju seda rahvahääletuse ettepanekuid Riigikogus kuritarvitama. Siin tuleb lihtsalt koalitsioonile soovida julgust ja kinnitada seda, et ega siis rahvahääletust ilma koalitsiooni või tema osalise toetusteta ei ole võimalik korraldada. Mida ütlevad erakonnad? IRL-i valimisprogramm näeb ette, et rahvahääletuse seotus parlamendi usaldusega tuleks kaotada. Sotsiaaldemokraatide eesmärk parandada inimeste võimalusi riigi valitsemises osalemiseks peaks samuti olema kenasti ühitatav rahvahääletuse laiema kasutamise ideega. Üsna ootamatu ettepanekuga on välja tulnud EKRE, mille kohaselt tuleb korraldada referendum, kui vähemalt 25 000 kodanikku vaidlustab Riigikogu otsuse. Selle ettepaneku modifikatsiooni leiame ka Keskerakonna programmist. Kolmas käsk, peaministri institutsionaliseerimine, andes talle iseseisva pädevuse ning muutes ta Eesti Vabariigi riikliku arengustrateegia keskuseks. Täna kehtiva Vabariigi valitsuse seaduse kohaselt on peaministri pädevus kataloog üsnagi ahtakene. Suures ulatuses on peaministri pädevus seotud Vabariigi valitsuse töö korraldamise ja juhtimisega, iseseisev institutsionaalne pädevus on minimaalne. Eesti Vabariigi strateegia kujundamiseks pole peaministri ressurssi, volitusi ega institutsionaalset võimekust. Eeskätt riigi peastrateegi puudumine tekitab vajaduse peaministri institutsionaliseerimiseks ja talle iseseisva pädevuse andmiseks. Riigikantselei tänase strateegiabüroo, arengufondi seire ja strateegia üksuse ning Eesti Panga asjakohaste struktuuri üksuste ja spetsialistide baasil oleks otstarbekas luua peaministri otsealluvusse Eesti Vabariigi strateegiakeskus. Enesestmõistetavalt ei oleks strateegiakeskus parlamentaarsest riigikorraldusest väljaspool seisev üksus. Riigistrateegia saab eluõigus ikka alles pärast seda, kui Vabariigi valitsus ja parlament on selle heaks kiitnud. Mida ütlevad erakonnad? Reformierakonna valimisprogrammis on olemas kavatsus luua peaministri või valitsuse juurde Riigikantselei strateegiabüroo arengufondi ja finantsasutuste ekspertide kaasamise põhjal ühtne riiklik seire ja strateegiakeskus. Sobiv mõte. IRL-i valimisprogrammist leiame peaministri kui iseseisva poliitilise institutsiooni loomise eesmärgi. Sotsiaaldemokraadid näevad vajadust suurendada riigistrateegia ja tuleviku seire võimekust. Niisiis, kui Reformierakonna ja IRL-i valimisplatvorm selles küsimuses kokku panna ja sotsiaaldemokraatide abil ära realiseerida, saaks Eesti Vabariik endale korralikult institutsionaliseeritud peaministri ja ka riigi peastrateegi. Maavanemate, maavalitsuste kui keskvõimustruktuuri üksuste kaotamine on idee, mis on viimastel aastatel leidnud üha laialdasemat toetamist. Ta on omandanud isegi teatava enesest mõistetavuse iseloomu. Ehk kriitiline mass nendeks muudatusteks on ammu küps. Eestisuguses väikeriigis ei ole lihtsalt vajadust mõtet ega ka võimekust mängida sellist federaalvalitsuse mängu ja harrastada suurriiklike organisatsiooniskeeme. Nostalgia maavanema tiitli, maavanema ametikoha järgi on mõistetav, kuid seda saab harrastada ka tulevikus omavalitsuslikus korralduses. Mida ütlevad erakonnad? Erakondade valimisprogrammides on maavalitsuste ümberkorraldamine leidnud laialdast kuigi üsna erinevat kajastamist. Kujunamas on poliitiliselt valdav seisukoht, et maavanemate maavalitsuste roll ja funksioonid tuleb muuta. Piisavat ühisosa selles küsimuses, kuidas muuta, ei ole veel saavutatud. Keskerakond näeb ette maavalitsuse kui hääbuva funksiooniga haldusstruktuuri lõpetamise. Sotsiaaldemokraatid peavad vajalikuks maakondliku omavalitsuse taastamist. IRL näeb ette maavalitsuste reorganiseerimise, täpsustamata selle reorganiseerimise sisu. Reformierakond seab eesmärgiks maavanemate ja maavalitsuste ümberkujundamise regioonipõhiseks järelvalveks. Viiendaks, omavalitsusreform 15+ põhimõttel. Omavalitsusreformi põhimõtteline otsustus on otstarbekas teha rahvahääletusel. Ma tulin selle ettepanekuga lagedale eelviidatud Pärnu juhtimiskonverentsil ning sellest saadik on selle ettepaneku suhtes olnud tegemist kas siis mõningase imetlusega, kuid valdavalt iroonilise, isegi aegalt põlgusega, ma ütleksin. Ometi on tegemist elegantsema võimalusega Eestis haldusreform läbi viia sellisel viisil, et edukate õiguslike vaidluste võimalus on kas minimaalne või olematu. Riigikontrolli viimasest aruandest lugesime kõik väga meeldivat tulemustatistikast ja nimelt seda, et nende inimeste toetus, kellel on olemas riigi territoriaalses ja haldusreformi küsimuses oma seisukoht,
on kasvanud 71%. Isegi siis, kui jätta kõrvale need inimesed, kes ei ole oma seisukohta veel välja kujundanud, on see toetusprotsent ikkagi üle 50. Ehk teisisõnu, me oleme jõudmas selle olukorrani, kus rahvas on muutunud oldusreformi küsimustes oluliselt radikaalsemaks, kui seda on täna meie poliitikud. Ja kui selline reform läbi viia, siis ju maavanematest saaks väga elegantse liigutusega omavalitsuse juht, täpselt nii, nagu see oli kunagi kaunistel ja nostalgilistel Lehola lembitu aegadel. Mida ütlevad erakonnad? Nii kaua kui kogu Eestit hõlmama omavalitsusreformi referendum ei ole võimeline omandama realiseeritavuse perspektiivi, väärib kaalumist Keskerakonna idee ühinevates omavalitsustes küsimuse otsustamiseks kohaliku rahvahääletuse kaudu. Vabaerakond ja sotsiaaldemokraadid soovivad luua kahetasandelist omavalitsussüsteemi. Paraku, unustades, et Eestis on tegemist vananeva ja kahaneva, mitte nooreneva ja kasvava elanikkonnaga. Erakondade üksmeel Tallinna kui eristaatusega omavalitsusüksuse spetsiifilise reguleerimise suhtes ei ole üllatav. Tegemist on eeskätt poliitilis-emotsionaalse dimensiooniga. Kuues, Eesti Pank. Eesti Panga personali koosseisu vähendamine ning praktilise elu muudatustest tingitud paranduste tegemine põhiseaduses peaks olema üsna ilmne ja üsna selgelt vajalik. Seire ja strateegiaga tegelevat üksuste osaline viimine peaministri kui riigi peastrateegi võimkonda võimaldaks Eesti Panga kõrgelt kvalifitseeritud spetsialistidele senisest tuumakamalt osaleda Eesti riigi teenistuses. Mida ütlevad erakonnad selle teema kohta? IRL peab vajalikuks põhiseaduslike institutsioonide ja Eesti Panga ülesannete ning tööjaotuse läbivaatamist, et vähendada katvusi ja tihendada koostööd. Õiguskantsler. Õiguskantsleri kui normikontrolli teostava institutsiooni tuleviku määratlemine on riigireformi seisukohalt samuti väga oluline. Õiguskantsleri kui normikontrolli teostava institutsiooniga tuleb teha ühte kahest. Kas muuta ta oluliselt võimekamaks, andes talle juurde ressursse, inimesi ja volitusi, või tuleb see funktsioon sootuks kahtluse alla seada. Lisan selgituseks, et käesolev jutt ei puuduta õiguskantslerit ombudsmani rollis. Õiguskantsler kui õigusnormide seaduslikust kontrolliv institutsioon on Eestis unikaalne. Selle institutsiooni taasloomine 1992. aastal oli põhiseaduse assamblee poolt igati tark tegu. Täna vajab minu arvates õiguskantsler uut dimensiooni. Õiguskantsler ei saa olla riigi advokaat, kes põhiseadusliku järelvalves asub võistlevas või võitlevas positsioonis. Õiguskantsleri ainus klient on põhiseadus. Ka ei tohi õiguskantsler olla näivalt või tegelikult põhiseaduslikese küsimust lahendav kuasi kohtuorgan. Õiguskantsleri poolt mingi taotluse või ettepaneku läbivaatamata jätmine ei tohi kujuneda argumendiks, just kui selline läbivaatamata jätmine tähendaks, et mingi õigusakti põhiseadusele ja seadustele vastavusega on kõik korras. Õiguskantsleri uus hingamine normikontrollina saaks seisneda selles, kui ta suudab piiri panna ühiskonda ahistavale massilisele õigusloomele. Selleks vajab ta uudsed instrumente. Paljast õigusest osaleda Vabariigi valitsuse istungil ja teha Riigikogus ettekandeid ei piisa. Loogem talle need instrumentid ja andkem õiguskantslerile uus roll. Mida ütlevad erakonnad? Reformierakond näeb oma valimisprogrammis ette õiguskantsleri pädevuse reorganiseerimise, jättes täpsustamata, milles see reorganiseerimise seisneb. Küll on aga programmist näha, et Reformierakond peab vajalikuks õiguskantsleri kui ombudsmani rolli tugevdamist. Põhiseaduse ilmselgete vigade parandamine. See kaheksas käsk on sügavalt enesekriitiline. Kuivõrd mitmed ilmsed vead, mis põhiseadusse sisse said kirjutatud, toimus minu kaasosalemisel. Näitena toon välja nõndanimetud 20 päeva reegli. Meenutuseks see viidatud norm näeb ette seda, et õiguskantsleri poolt norme loovale kogule, olgu siis tegemist parlamendi volikoguga, ettepaneku tegemine selle akti viimiseks põhiseadusega või seadustega kooskõlla peab toimuma 20 päeva jooksul. Tegemist on võimatu missiooniga, mille täitmiseks ei ole võimelised ka kõige seaduskuulekamad organid. Riik ei tohi tolereerida pidevalt põhiseaduse rikkumist, mis siis, et rikkumine toimub põhiseaduses oleva vigase normi suhtes. See toob kaasa põhiseaduse ja terve õiguskorra devalveerimise. Jah, omal ajal, kui see norm sai sinna sisse kirjutud, lähtusime sellest, me olime kõik lummatud sellest, et riik ei maga mitte kunagi ning ta peab alati töötama täistuuridel. Praktikas ei ole see praktiliselt kahjuks aga siiski võimalik. Minu jaoks on üsna kummaline, et senised õiguskantslerid ei ole pööranud tähelepanu põhiseaduse paragrafi 142 muutmise vajadusele.
kuigi nimetatud norm reguleerib ju otseselt küsimust, mis puudutab õiguskantsleri tegevust. Mida ütlevad erakonnad? Kui minu üleskutse sellisele vigade viivitamatele kõrvaldamisele ei leia piisavat toetust, siis loodama Reformierakonna valimisprogrammis antud lubadusele jätkata ettevalmistustööd põhiseaduse ja põhiseaduslike seaduste korrastamiseks ja ajakohastamiseks. Ahistava õigusloome ohjeldamine ehk massilist riiki koormava õigusloome korda seadmine. Selleks on vaja välja töötada väga konkreetsed meetmed. Muuhulgas peaks kõikide eelnõude seletuskirjades olema põhjalikult ära seletatud ja tõestatud, miks on õigusakti andmine või selles muudatuse tegemine ainus võimalik viis probleemi lahendamiseks ja miks seda küsimust kohe mitte kuidagi ei ole võimalik lahendada kehtiva õiguse raamides. Õiguse massloome jätkub täie hooga. Riigikogu peaks sellel nädalal toime tulema erilise vägiteoga, kui vastuvõtmisele tuleb cirka 40 seaduseelnõud. Vuhava õigusloome näitena tõi Eesti koostöökogu välja tõsiasja, et 2014. aasta riigi õigusloome plaanid nägid ette keskmiselt 3,5 eelnõu ettevalmistamist ühes nädalas. 3,5 eelnõud per nädal. Äriseadustik on tema jõustamises saadik muudetud 94 korral. Viimase 3 aasta jooksul on äriseadustiga muudetud 12 korda. See tähendab, et ettevõtjate õiguskeskkonna kallal toimetatakse üha ägeneva tempoga. Vabariigi valitsuse võimuses on minu arvates ära muuta see õigusloome äraspidine praktika. Õiguskantsler peab leidma võimaluse sellele kaasa aidata. Tähtis on suhtumine ja fookus. Muudatus valitsemise kultuuris on probleemile ainus võimalik reaalne lahendus. Mida ütlevad erakonnad? Vabaerakond lubab lõpetada seaduste masstootmise. Reformierakond ja IRL lubavad hoiduda ülereguleerimises, kus juures IRL rõhutab bürokraatia vähendamisele suunatud õiguskultuuri kujundamist. 10. ja viimane käsk. Avalikus halduses keskvalitsus ja kohalikud omavalitsused kokku töötava ametnikkonna vähendamine vähemalt 15%. Väheneva ja vananeva elanikkonna tingimustes peaks käesoleva tees olema iseenesest mõistetav. Kui Eesti statistika ameti prognoosi kohaselt väheneb järgmise 5 aasta jooksul Eesti tööjõuline elanikkond 44 000 inimese võrra ehk terve Pärnu linn lakkab olemas tööjõuturul, siis küsige ise endalt ja oma juhtidelt, milliseid veel dramaatilisemaid prognoose on vaja saada selleks, et hakata riiki koomale tõmbama. Olgu märgitud, et rahandusministri andmetel ministeeriumite ametnike arv kasvas 2014. aastal 75 võrra. Mida ütlevad erakonnad? Reformierakond on seadnud eesmärgiks mitte lasta kasvada avaliku sektori töökohtade arvu suhtena kogu töövõimelisse elanikkonda. IRL-i sõnastuse kohaselt on eesmärgiks riigipalgaliste arvu vähendamine kooskõlas tööealise elanikkonna kahanemisega. Sotsiaaldemokraadid peavad vajalikuks riigiauditi tegemist, mille eesmärgiks peaks minu arusaamise kohaselt samuti olema mittevajalike struktuuride likvideerimine ja dubleerimine. Ja lõpetuseks, õiguspoliitiline resumee. Erakondlikult korraldatud parlamentaarses riigis on riigireformi võimalik läbi viia ainult siis, kui parlamendis esindatud erakonnad seda soovivad. Kuid ka pelgalt erakondade soovist jääb väheseks. Vajalik on rahva mandaat. Rahva mandaat saab tekkida Riigikogu valimistel, kui erakondade valimisprogrammid sisaldavad piisava üldistatuse ja samas piisava detailiseerituse astmega riigireformi seisukohtasid. Erakondade 2015. aasta valimisprogrammid näitavad, et tulevase riigi koosseisu poolt riigireformi tegemine on võimalik. Rahvalt küsitav mandaat võimaldab ka minu poolt jutlustatavad 10 käsku inkorporeerida tulevasse riigireformi. Ettevõtjaskonna seisukohad võivad riigireformi küsimuses saada tulevase koalitsioonilepingu kujunemisel kaalukeeleks. Mis võiks olla poliitiliselt kaunim, kui ettevõtjaskonna moraalne ja materiaalne toetus mitte ühele või teisele erakonnale või poliitikule, vaid Eesti jätkumist tagavale riigireformi programmile. Lõpetades selle optimistliku resumeega, naasen ma oma professionaalsete liistude juurde ja jätan riigireformi neile, kes hakkavad seda loodetavasti ellu viima. See tähendab tänastele ja homsetele poliitilistele otsustajatele. Nemad ongi need, kes peavad julgema Eestit reformida. Täna 17. veebruaril 2015. aastal oli 10 aasta pikkuse 10 käsulise riigireformi alguseni jäänud veel 10 kuud. Soovin kõigile jõudu Eesti riigipidamisel.
Aitäh!